Las ma esitan sulle ühe retoorilise küsimuse. Kas sa tead seda tunnet, kui oled just olnud liiklusõnnetuses ja nüüd astud hapu näoga autost välja kahjusid hindama? Vadim, Sass ja Madis, need näod on hapud. Aga enne veel, kerime korra loo tagasi algusesse. See on Sass. Sass ei kohku ühegi väljakutse ees. Tema kohta võib öelda, et ta on inimene suure iiga ja mees suure emmiga. Madis. Sel ajal, kui sina lapsena puu otsa ronisid, kirjutas Madis oma esimese luule kogumiku. Tema kohta öeldakse, et ta on kas tulevane Eesti president või müüb sulle Helsingi turul kukeseeni. Valikuid on palju. Seltskonna viimane liige on Vadim. Tema läheneb asjadele alati kaine mõistusega. Suurem osa tema lausetest jääb paraku Madisele ja Sassile aru saamatuks, kuid see pisiasi ei ole saanud takistuseks nende sõprusele. Need kolm lahutamatut semu ongi meie tänase loo kangelased. Kuule, kutid teadsite, et 40% ülekaalulistest ameeriklastest kannatab suhkru sõltuvuse all. Teine kord mõelge enne, kui me sellist asja sööma hakkame. Я думаю, что ты придумал эту статистику и все это вранье. Ja, täpselt, Vadim. Meil on vaja veel uut soksi tellida ja sealt värki. Mulle ei jätnudki või? Ta või, kus poob on? Mulle vaad seal hallis karbis selle väga. Siin, jah? Jah. Mees. Oota, aga kui meil juurde vaja, nelista sumsile. Davai. Davai, davai, mina pean hakkama jälle sebima ju. Noh, sumpsele helistame või? Davai. Tšau, sumps! Noh, mis ta jõub? Kuule kodus praegu, et passi liigun baari, et mis mureks? Sa slõkki paabi on? Aidata! Ai, noh, sinu jaoks ikka saab. Davai, davai, näeme! Davai, näeme! Davai, tšau! Olemas! Tere tulemast tagasi, kallid kuulajad. Tervis ka minu poolt. Lubage, ma ütlen nüüd teile. Järgmine lugu on nii mõnus, nii kreemine. No Madis. Sa saad öelda, et Jaagub kreemine. Sain oma purru taetada. Päris head oli. Bandiks, The Groovy Loonis, Loks, Shane No Lady. Nendel tuleb silma peal hoida. Noored tulijad. Noored tegijad. Vaata, mis neil öelda on. Paneme loo peale. Me on to story about. Едешь прямо, только белый забор и тогда налево. Последний дом. Куда Вадим, сама знает, мы бьем умер пёрата. So come on the bathroom. Мы ли ола ваяса умер пёрата? Мы сейчас там улетим тогда. Я говорю, едешь прямо. Давай ёк, мы бьем умер пёрата. Давай на улицу сядем. А, вот да. Ja mida pitturid?
Mingid ralli vennad on meil välja tulnud siin või? Tere vaata, mida vittu sa tegid praegu. Mida vittu ma siukse roimaga peale hakkan, kuridi tont reis. Putsu! Tere! Mida vittu sa tegid reis? Tahtsime, vaatsime, me ei näinud, me otsisime õiget selle teeotse ja no, sorry. Sorry on või? Nüüd on sorry või? Tere, kes sa oled üldse? Linnastajad mingi jobikas või? Linna jobikad. Normaalne reis. Jah. Tulime linna poolt. Tulite linnast või? Lähete tagasi ka varsti, sest türe sinu jobi pärast mina ei saa minna sinna. Nüüd lähed sina minu eest. Linna. Linna me küll praegu minna ei saaks. Mul on suht pohku, kas saad või ei saa. Vaatame, sitta te keerasite. Ja nüüd on nii, et tavai, tava asja talja reist. Tavai. Tavai. Türa mitte see. Ei, kuri tont, võtta asi välja. Jah, see. Ja naise viite ka ära. Lähme või? Aga kuhu me lähme üldse? Peekrisse. V peekri? Või čo, zdurjeli või? Знаете, kto tam hoiad? Vadim on käinud seal. Siis on tuttav koht ju, lähme. Saiskule! No? Saad selle akna alla maal lasta? Selle akna või? Siin tahavaate peegeldud taun. No tahavaate peegeldud. Jah, vist on korras või? Laak kaetud. Kuule, küljed maas ja... Ära mulle selle päeva. Sorry. Wow. Päes. Võid tõmmada, ei vaata suitsa meil siin. Aga sul ennem oli vaata kaks kutti oli kaasas. See lühem muidu tüüb, see jubad, see oli sul mingi boyfriend või? Sa tegelikult arvad, et mul on selline maitse või? No never know. See oli mu bend üldsegi. Päriselt või? Jaa. Kuna meil Sass on ka sinu vallaline poist täitsa. Ära, kõrse. Ei putsi. Oota, aga mis see linnas teed üldse? Või noh, mõtlen, mis sul täna plaanis oli ka? Lihtsalt viskas see omal niile, et ma mõtlesin, et ma tulen lihtsalt 9 päevaks sinna ära. Kuule, meil poistega on muidu õhtul väike istumine meie juures, et tahad ka kappavad püüa. Vaata meil siin ühised huvid ja... No ma ei tea, vaatab seda asja. Mida sa meelitad seal? Räägi parem, kus see baar on, et viiks selle kohvri käbelt ära ja see oleks nagu korras. Как всегда, вы придумайте какой-то план, а я за вас потом все решать должен. Jah, et kus see on siis? Vaatasin samas, vaata see, kus see meeri sul on, et tõmba selle juures lihtsalt kõrval. Siin, jah? Jah. Normaalne. Kuule, aga mis värk selle kohvriga on? Mis seal sees on? No eks ei saa vaata. Kuri jube kahtane preist on üldse. Kuule, saista see kella äkki. Jah. Ära mürise. Kelle me selle üldse üle anname? Tead, ma ei tea. Ma sain aru, et teie peate selle kohvri ära anna. Aga see ei tule siis... Ma pigem ei saaksin sellega, see on teie ja minu venna võimese. Okei. No jah, ma ei tea, kuidas me teeme, et ootame, et siin väljas käime kellalt ära ja
Pigem mitte, ma lubasin tegelikult sõbrannaga kokku saada. Okei. No siis ma ei tea, äkki õhtul näeb. No ma ei tea. Kui te siit eluga välja tulete, siis võib-olla. Eluga nüüd hakkas kirmutama. Sass ongi tõmbad õhtul, ei ma ära temaga. No, davai, tšau. Здравствуйте, слушайте. Мы не знаем, кто нас там ждет, и мы не знаем, что нас там ждет. Так что мы должны быть готовы ко всему. Väga huvitav. Laskan sitte! Tervist! Tervist! Mida te siit otsite? Meil on öeldud, et see kohver siia peaks tooma. Jah. Selge, minu järel. Ei, no tervist, tervist, poisid. Ma näen, et teie käes on midagi, mis kuulub mulle. Olge nüüd nii hea ja hanke see kohv tema kätte. Olge nii hea ja palun seletage mulle, kuidas see kohv teie kätte sai. No mina ja mingi kaks jõmmi tulid kuskilt ja ega see väga meie teha ei olnud, et see kohver meie kätte sattus. Jah, kaks sükkest võlli. Üks lühem, teine pikem. Üks kasukatega, mingi A7-le tüdruk. TAKA! Kummalisel kombel ei ole see üldse esimene kood, kui minu äripartnerid mind alt veavad. Kas saitega kohvri sisule pilgu peale heita? Jaa, vaatsime, kelle autos vaatsime. No võibolla piirusin natuke. Ei no, siis on selge. Kahjuks me saame tõesti ruumist sellise informatsiooniga niisama ära lasta. Te teate, mida teha? Mees, nagu sa mäletad eelmist korda, siis see kord mina tulistan ja sina koristad. Oh, ei, mis lõpeta? Ei, lihtsalt... Eelmine kord, kui sa koristasid nagu lõpeta ära, mees, kõik oli igal pool laga täis, ma pidin kõik üle tegema. Kuule, ma olen vanem, vanemal on eesõigus. Mida? Tavai, teeme kivikat. No tavai, teeme. 1, 2, 3. Mida me tõrgeme poobisli teemaks? No jah, sinuga koos, see on nüüd ala. 1, 2, 3. Fuck, ise sa ütlesid sellele, et ma olen näinud sinu ofisesse. Oleks siin sõna sisse vaadanud, oleks siin sellise olukord. Kus ma tead, et see on jama? Üldse, poleks me sinu autoga matsu, vaad poleks sellest asja. Ma ei tuleks sinu autoga läinud sellest kõrras. Aga mina oskad sõita. Ma uskad see jee, ma mäetan küll, kui sa ema autoga see matsu. 1, 2, 3. Mees, jamas on. Tavai, mees. Viimast korda see loeb. 1, 2, 3. Hah? Ma ütlesin, kivi võidab alati. Jaa. Mida pittu? Kaks kaabki on meid tagane, ta on meid maha lasta relvaraks.
sul jalaga näkku, ha? Tulete minu baari kekkama siin, ha? Müra karu. Mina müra teiega siin. Minu baar. Üks mees on veel! Aga esite täna asja pärast ka või? Tõmmame käima! Elagu sumps! Neiud ennem! Tundub, et lugu lahenes oodatust paremini. Aga ma olen enam kui kindel, et see ei jää nende viimaseks seikluseks. She ain't no lady.